Já, takk kæra skólasystir. Það var gaman í Verslunarskólanum í gamla daga þegar við sátum 6 ár saman í gamla skólanum eins og við köllum það. Nú erindi mitt fjallar álögur á fasteignir. Ég ætla að fara yfir sem sé ekki bara fasteignagjöldin, ég ætla að fara yfir fleiri álögur. Þannig að við sjáum svona heildarmyndina hvað opinberir aðilar leggja á okkur fasteigna eigendur. Ég ætla að fjalla erindi mitt í þrennu lagi, ég fjalla fasteignagjöld, ég fjalla brunaiðgjöld og svo þetta nýja sem er að skella á okkur sem heitir urðunarskattur. Nú fasteignagjöld, svona skilgreiningar fasteignagjöldum eru það að þau eru samheiti við skatta og þjónustugjöld sem innheimt eru á fasteignum sem skráðar eru og metnar hafa verið fasteignamati. Og þau skiptast á 5 þætti eða 5 liði. Það er fasteignaskattur, það er lóðarleiga, það er fráveitugjöld, það er vatnsveitugjöld og svo umhverfisgjöld. Og ég ætla að fara yfir þessa einstaka liði þannig að menn svona viti hvað þetta er vegna þess að það hefur gæst mikils misskilnings hjá mörgum sem halda að fasteignaskattur sé sama og fasteignagjöld, en það er ekki. Þetta er tvískipt, annars er skattur og hins vegar þjónustugjöld. Það er mjög mikilvægt að vita hvað er hvað. Nú fasteignagjöldin, sem sé við tökum fasteignaskattin fyrst, þá er hann í 3 flokkum, A, B og C. Og það sem snertir okkur mest í húseigendafélaginu, það er fyrsti flokkur, A-flokkurinn, sem er skatturinn af íbúðum og lóðum og hlunnindum, og þetta er líka á við hesthús og sumarbústaði og landbúnaðinn. En það má leggja alltaf 0,5% skatt af fasteignamati hús og lóðar í A-flokki. Næsti flokkur er B-flokkur sem er 1,32%, en það er allar opinberar byggingar eins og sjúkrahús, skólar, leikskólar, söfn og svo framvegis. Og svo er það C-flokkurinn og það er bara allar aðrar fasteignir. Það er það er 1,32% sem maður má leggja á það, verðmætið. Það er svo sem eins og atvinnuhúsnæði. En auk þessa mega sveitarfélög leggja aukagjöld. 25% mega hækka A- og B-flokkinn ef þau vilja svo. Og það eru fjöldi, ég ætla að sýna ykkur hérna á eftir hvernig þau gera sérstaklega hvað varðar atvinnureksturinn. Nú lóðarleiga, að það er gjald fyrir afnot af eign. Það sé leiga af landi. Og sveitarfélögin ákveða fjárhæðina. Þetta er aldrei skrítið. Það segir bara í lögunum að þeim eiga að leggja á lóðarleigu, en það er sveitarfélögin sjálf, annars vegar í lóðarleigu samningum og svo árlega ákveða sveitarfélögin þegar gera sína fjárhagsáætlanir lóðarleiguna eða hæð lóðarleiguna, sem sé hvað á lóðarleigan að vera fyrir næsta ár. Hún er sem sé breytileg á milli ára hjá fjölmörgum sveitarfélögum. En á íbúðir og atvinnuhúsnæði er álagningin ýmist prósent af fasteignamati eða króna á fermetur húsnæðis. Það eru 2 aðferðir að reikna lóðarleigu. Nú svo er það fráveitugjöldin, en þau eru þjónustugjöld. Það er mjög mikilvægt að gera grein, en sem sé að skilgreina á milli skatta og þjónustugjalda. En þess að það er mun strangari kröfur hvað varðar þjónustugjöldin en skattana. En fráveitugjöldin eiga að standa undir rekstri og fjárfestingu fráveitunar og það má vera alltaf 0,5% af fasteignamati hús og lóðar. Þetta þýðir það að standa undir rekstri og fjárfestingu, það þarf að sýna fram á hver kostnaðurinn er við rekstur fasteignanna. Þannig ef að kostnaðurinn er herri heldur sem nemur álögunum, að þá er þetta rauninu orðin skattur sem er ólöglegt. Og þá má kæra það. Og það er okkar fasteignaeiganda að gera það.
með aðhaldi að sveitarfélögunum til þess að sýna fram á að þau eru að ofrukka okkur fyrir þessum þjónustugjöldum. Nú álagningin ýmist af fasteignamati eða föst krónutala auk fermetragjalds. Það er mismunandi aðferði hjá sveitarfélögum að reikna þessi fráveitukjöld. Fráveitukjöld eru líka oft nefnd holræsagjöld, það er svona gamla orðið, en dag heitir þetta fráveitukjöld. Nú varðandi atvinnuhúsnæði, það er eins heimildir þar til viðbótar álagningar, eins og til dæmis að það má mæla losunna með rennslismæli, svo er svona ákvæðin til þessum mengunar álag og svo framvegis, en birta skal gjaldskrána í stjórnartíðindum. Ef það er ekki gert, þá er gjaldskráin ólögleg og þá mega sveitarfélögin ekki leggja á, þá er þetta kæranlegt og þá verður að bakka með álagninguna og það er skeið. Sama á við vatnsveitugjöldin, að þau eru þjónustugjöld og eiga standa undir rekstri og fjárfestingu og gjaldið má ekki vera hærra en sem nemur 0,5% af fasteignamati hús og lóðar. Og eins og með fráveitugjöldin að þá er þetta ýmist prósenta af fasteignamati eða föst krónutala auk fermetragjalds. Og ég fer nánar út í þetta hérna á eftir til að sýna ykkur þennan mikla mismun á milli sveitarfélaga hvað þau eru að leggja á sína íbúa. En atvinnustarfsemi greiðir notkunargjald samkvæmt rennslismæli. Það er að segja sem að nota mikið vatn eins og frystihús, sláturhús og álíka, þá er vatnið mælt með rennslismæli og mánaðarlega lesið af og svo rukkað. Og þá birta gjaldskrána líka í stjórnartíðindum hér. Og svo í 5. lagi sem er lagt á fasteignaeigendur að það eru umhverfisgjöldin. Þau eru þjónustugjöld vegna eyðingu sorps og annars úrgangs. En sveitarfélög setja gjaldskrá að fenginu umsögn heilbrigðisnefndar. Það er heilbrigðisnefndin sem verður að segja já við þessari gjaldskrá sveitarfélagana. Ef það er ekki gert, þá er hún ólögleg. Og það hefur skeð, það gerist til dæmis fyrir nokkrum árum síðan með Akranes Kausta, það var einn glöggur húseigandi sem tók eftir því að það var ekki búið að samþykkja gjaldskrána hjá heilbrigðisnefndinni og það varð sem sé sveitarfélagið verið svo góð að fella niður sína gjaldskrá. Og gjöld mega ekki vera hærri en raunarkostnaður. En umhverfisgjöld á íbúðarhúsnæði ganga undir ýmsum nöfnum, það er svo eins og tunnugjald, sorphreinsunar og sorpeyðingargjald eða bara sorpgjöld. Tunnugjaldi geta verið blátunnugjald, grátunnugjald og ýmislegt, það er mjög mismunandi. En atvinnufyrirtæki, svona almennt, semja við verktaka að sækja sorp og eyða því. Sveitarfélög gera það yfirleitt ekki, en þó er það undantekningar. Og það eru verktakar yfirleitt sem að sækja sorpið og líka hjá sveitarfélögum sem sækja sorpið og láta svo eyða því. Og svo birta gjaldskrána í stjórnartíðindum, eins og hennar, af því þetta er þjónustugjöld. Nú svo með afsláttarheimildir, að það í lögunum eru afsláttarheimildir á fasteignaskatta og fráveitugjaldi til tekjulágra elli- og örorkulífeyrisþega. En þarna er nú dálítið svona loðið, en þess að sveitarfélög þau ákveða sjálf. Hverjir eru tekjulágir elli- og örorkulífeyrisþegar? Það er engin staðall til sem segir hvað er tekjulágur elli- og örorkulífeyrisþegar. Og þetta er mjög misjafnt á milli sveitarfélaga. Þetta fer greinilega eftir meiri hlutanum og þetta gerist á ýmsan vegu. Félagsmálanefndirnar eða bæjarstjórinn eða embættismenn eða bæjarráð og ýmsir, þeir leggja til við bæjarstjórnina eða hreppsnefndina hvað eigum að veita elli- og örorkulífeyrisþegum miklan afslátt á næsta ári. Og þau skilgreina þessa afslætti og þetta er yfirleitt skipt þannig annars vegar fyrir einstaklinga og hins vegar fyrir hjón eða sambúðarfólks. En þetta, segi ég, skapar hættu og mismun vegna þess að þetta er rauninni pólitísk skilgreining. Hérna áður fyrir var það þannig
að tekjulágur elli og örorkulífeyrisþegar þurftu að koma upp á bæjarskrifstofu með sína pappíra, skattskýrslurnar og setjast fyrir framan embættismenn að jafnvel ákveðnar nefndir sem fóru yfir þeirra pappíra til þess að meta hvort að þau áttu rétt á afslætti. Og þetta var svona niðurlægjandi fyrir marga að fara þessi þungu skref upp á bæjarskrifstofu, raunin hálfgerð svona betliferð. En nú þetta breytt í dag. Þetta gerist þannig að embættismenn setja inn þessa tekjuviðmiðanir sem búið að ákveða af bæjarstjórninni og svo keyra þeir inn þessar tekjuviðmiðanir og sækja upplýsingarnar til ríkisskattstjóra. En nú sjá embættismennir ekki hvaða tekjur liggja á bakvið hver einstakur. Áður þurfti að fletta jafnvel upp í útsvarsskráni til að skoða átti þessi eða hinn rétt af afslætti, en nú þetta ekki svoleiðis. En við tekjumiðarnir, það alla tekjur, það líka fjármagnstekjur. Það þessi launatekjurnar, það eru fjármagnstekjur líka sem er tekið tillit til. Og þetta allt sett saman og vaxtatekjur líka. Og svo spurningin, ertu með svo miklar tekjur, ef þú ert með yfir því þá fær engan afslátt. En ef þú ert undir því farið kannski annarkvort 100% eða einhver prósenta af fasteignaskatti og fráveitukjaldi. Nú ég ætla aðeins að fara yfir álagninguna í ár, hvernig þetta var, til þess að sjá einhver svona rauntölur. Varðandi fasteignaskattinn, það 29 sveitarfélög af 72 sem lögðu hámarks fasteignaskatt á íbúðareigendur, og það 0,5%. Og auk þess 10 sveitarfélög til viðbótar lögðu ekstra eða auka ofan á hámarks álagninguna. En hámarks álagningin hjá íbúðareigendum 0,625 með þessari viðbót, 25% viðbót. En Reykjavík til dæmis lagði á 0,18% á íbúðir. En á atvinnureksturinn þá beittu 61 sveitarfélag hámarks álagningu og 40 fulla viðbótarálagningu. Og Reykjavík lagði til dæmis 1,65% á atvinnureksturinn sem er hámarks álagning. Þannig að sveitarfélögin hafa sífellt núna í síðustu árum verið einmitt að breyta þessari prósentu og hækka þetta sérstaklega á atvinnureksturinn. Nú lóðarleigan, hún ýmist frá 0,2% upp í 4% af fasteignamati eða 8,8 krónur upp í 21,40 á fermetran. En á atvinnuhúsnæði frá 0,5 upp í 4% eða 8,8 upp í 185 krónur á fermetran. Þannig að þetta mjög breytilegt eins og sjáu þessa tölu. Og eins og þetta pólitísk ákvörðun hverju sinni hvar lagt núna á og hversu hátt hjá þessu einstaka sveitarfélagi. Nú fráveitigjöldin á íbúðar atvinnuhúsnæði það frá 0,075 sem lágt til 0,4 eða föst króntala tap 9.500 upp í 16.000 rúmar, auk gjalds á fermetrin 224 upp í 562, þannig að þetta mjög mismunandi þessi álagningin með fráveitigjöldin. Og sama á við segja með vatnsveitugjöldin að það frá 0,055 upp í 0,5%. Eða föst króntala tæpa 5.000 krónur upp í rúmlega 9.000 krónur. Auk gjalds á fermetrin upp í 138 í 322. Þannig þetta líka mjög mismunandi. Og umhverfisgjöldin, og það tunnugjaldið eða sorpgjaldið, það frá 27.000 upp í 58.000, sjáu þið. Þetta mjög mismunandi, þetta sem sé einu sveitarfélag til þess næsta. Flest sveitarfélögin eru þarna nærri 50.000 krónur. Þannig það svona undantekningar menn með svona lágt sem 27.000. Og inn í þessu sem sé að sækja sorpið og svo eyða því. Og svo auk þessa bjóða flest sveitarfélög upp á viðbótartunnur. Þið þekki allavega hérna í Reykjavík, það bláttunnan, það græntunnan og það eru fleiri stöðum eins og út á landi, mörgum stöðum það eru brúntunnan sem fyrir moltuna og svo ýmsar aðrar útfærslur.
En atvinnureksturinn sagði áðan semur sérstaklega við verktaka að taka sorpið sitt og eyða þeim. En svo til viðbótar þessu, það er ekki nóg með það að þessi lagt þessar miklu álögur á íbúðareigendur, heldur líka eru margmanns dulin umhverfisgjöld. Og það er það sem við erum búin að borga áður en við borgum hitt. Það er eins og spilliefnagjaldið, það er förgunargjald af rafmagnstækjum og það er förgunargjald á bíldekk og svo framvegis. Þetta liggur vísu ekki fyrir svona í fljótheitum, en þetta eru verulega upphæðir sem auðvitað hækka verðið á vörunum sem við kaupum. Og við erum að borga sem þessi umhverfisgjöld með svona sérstökum sköttum, með þessum sérgjöldum, með því að kaupa þessar vörur. Þannig að það er ekki bara umhverfisgjöldin sem við segjum, tunnugjöldin, þetta er líka þessi duldugjöld. Aðeins að fara yfir verðmat eða sem sé aðeins að taka fasteignaskattinn sem sýni ykkur hérna hvernig þetta virkar og hækkanna prósentunar. Og verðmat fasteigna er fyrir þetta ár 8.281 milljarður króna, borið saman við 4.609 milljarða árið 2013. Hækkunin á 6 árum með 80%. En verðmat íbúða hækkaði um 83% en á atvinnureksturinn 78%. Það skýrist held ég að því vegna þess að atvinnuhúsnæði út á landi hækkaði miklu minna heldur en atvinnuhúsnæði hérna í Reykjavík. Þannig það hefur dregið meðaltalið niður. Og sömu stöðum þar sem að eins og til dæmis á Vestfjörðum þá hækkaði atvinnuhúsnæði mjög lítið sem ekkert tímabilinu. En sveitarfélög lögðu á tæpa 48 milljarða fasteignaskatt núna í ár, borið saman við 29 milljarða á árinu 2018. Hækkunum 65% eða eru hækkuðu sína fasteignaskatta á íbúðareigendur og atvinnureksturinn 19 milljarða á þessum tímabili. Á íbúðarhúsnæði var lagt tæpi 16 milljarðar, borið saman við 10 milljarðar á árinu 2019. Hækkunin þar er 61%, en hækkunin hjá atvinnureksturinn er 75%. Og það skýrist megin hluta út af því að þeir eru að hækka álagningarstuðlana á atvinnureksturinn. Fleiri og fleiri sveitarfélög sem nýta sér tækifærið og nota hámarksálagningu. En skatturinn á íbúðarhúsnæði samsvarar því að þetta er 44.000 krónur á hvern íbúa á þessu ári, borið saman með 31.000 á árinu 2013 ekki. En við skoðum aðeins verðlags í vísitölur, borið saman við þessar hækkanir hérna, að þá hækkaði neysluvöruvísitalan bara 23%, byggingavísitalan 15% og launavísitalan 53%. Þannig að borið saman við hækkun á fasteignaskatti 65%, sjáið þið. Þetta er mikill munur. Og þarna er akkurat þarna sem sveitarfélögin er að ná sér í auka penning, akkurat í gegnum fasteignaskattinn. Við sjáum það aðeins betur líka. Ég ætla að fara aðeins í svona dæmi þannig skilja þetta betur. Og þetta er hérna íbúð í Reykjavík, svona bara á venjuleg fjölskyldu íbúð. Og árinu 2013 og þá borgaði viðkomandi 168.000 krónur á þessari íbúð. Sama íbúð í dag, hann borgar hann fyrir þetta ár 237.000. Fasteignamatið á þessari íbúð hækkaði 79%, fasteignaskattarnir hækkaði 75%, lóðarleigan 75%. Fráveitu og vatnsgjöld hækkuðu mun minna 14%, sem skýrist að því vegna þess að þetta er þjónustugjöld og orkuveitan verður að sanna þennan kostnað og þeir eru með svo mikinn sem sé fjármagnskostnað og lán og byggingkostnað, þannig að launin vega svo lítið í þeirra reikningi, þess vegna hafa þeir ekki geta hækkað sín gjöld nema 14% sem er kannski aðeins undir verðlagningu, sem sé hækkun vísitölunar. En umhverfisgjöldin hafa líka hækkað 71%. En þarna sjáum við sérstaklega, ég ætla að benda sérstaklega á fasteignaskattinn og lóðarleiguna, að þarna hafa sveitarfélögin tekið sem sé gjöld langt umfram verðlagningu. Og þetta bara rennur beint
í vasa sveitarfélagana til þess að fjármagna rekstur þeirra. Þá er annar kafli sem eru brunaiðgjöld og það eru álögning eða álögur á fasteignir sem að kannski margir gera sér ekki nægilega grein fyrir hvernig eru samsettar og hvernig það virka hjá sér. En skilgreining á brunatryggingum, það er að samheiti við iðgjöld sem er lögbundin og innheimt á öllum fasteignagjöldum eða fasteignum sem skráðar eru á metnar hafi verið brunabótamati. Og þessi iðgjöld skiptast á 5 liði. Það er brunatrygging, byggingaöryggisgjald, brunabótamatsgjald, ofanflóðasjóðsgjald og náttúruhamfaratryggingagjald sem hét áður viðlagasjóðstryggingagjald. Ég ætla að fara í skilgreiningur á þessu og sýna ykkur áhrifin á breytingunum sem ég vil halda fram að sé bara dugleg skattheimta líka. Brunatrygging, sjálf brunatrygging. Vátryggja skal alla húseignir og hvílir skyldan á eigundum þeirra. Þannig að við sem eigum fasteignirnar, við verðum að sjá til þess að húsið séu tryggð. Og vátryggingarfjárhæðin er svona sama og brunabótamat hennar. Þjóðskrá Íslands sem var á fasteignamat ríkisins sér virðingu fasteigna. Og upphæð brunabótaiðgjaldsins sem er prómil af brunabótamatinu rennur til tryggingafélags húseigandans. En það er oft hægt að fá tilboð í brunaiðgjaldi hjá tryggingafélagi og hvet ykkur eindregið til þess að skoða þetta reglulega þess að það er alltaf hægt að fá afslátt hjá tryggingafélagum bara á brunatryggingunni sem bara lítill hluti af brunaiðgjöldum. Svo er þetta svokallað byggingaröryggisgjald. Það er lagt á fasteignir til að fjármagna starfsemi mannvirkjastofnunar. Þarna sem sé búið að heimgja gjald á okkur fasteignaeigendur til þess að fjármagna starfsemi mannvirkjastofnunar. En stofnunin skal meðal annars innheimta af hendi samræmingu á byggingareftirliti og eldvarnareftirliti. Þeir sjá til dæmis eftirlit með slökkviliðum, að búnað þeirra sé í lagi og svo framvegis, taka út slökkviliðin á landinu og ef ekki þá fara ábendingu að gera betur. Gjaldið er 0,045 prómill á vátryggingarfjárhæðinni. Svo er það brunabótamatsgjald. Það er lagt á fasteigni til þess að fjármagna starfsemi þjóðskrárinnar, en þjóðskráin sér fasteignaskrána, annast rekstur gagna og upplýsingakerfa og útreikning fasteignamats og brunabótamats. Þið getið farið þarna inn eins og skrá.is og skoðað þar sem sé hvert er verðmat eignar ykkar eða einhver annar eignar sem að þið eru kannski hugsa að fara að kaupa eða bara að skoða. Þá bara farið inn á skrá.is og þetta með fundið eignina út allt land. Vátryggingafélög greiða svo afnot af brunabótamati þjóðskrárinnar. Þess að þeir nota sem sé brunabótamatið til þess að leggja sín gjöld á okkur fasteignaeigendur. Sveitarfélögin greiða aftur á móti afnot af fasteignamati þjóðskrárinnar. Og það er þannig sem nota sveitarfélögin gagnargrunn þeirra til þess að leggja á fasteignagjöldin. Og gjaldið er 0,021 prómill af vátryggingarfjárhæðinni. Svo er það í fjórða lagi, það er ofanflóðasjóðsgjald. Þetta kom 8. og 9. áratugnum eftir snjóflóðin sérstaklega fyrir vestan. Lagt á fasteigni til að kosta starfsemi ofanflóðasjóðs sem sér að fjármagna gerð varnargarða vegna snjóflóða og skriðufalla, gerð hættumats, greiða kostnað vegna byggingar og viðhalds varnarmannvirkja og uppkaup á fasteignum. Stundum borgar sig fyrir sveitarfélögin að kaupa fasteigninar heldur en að frekar en að byggja sem sé varnargarða. Sem dæmi nefni ég til Hnífsdalur. Það var keypt upp fjöldin allar af fínum flottum húsum og í staðinn fyrir að byggja varnargarð. Gjaldið er 0,3 prómill af vátryggingarfjárhæð En ofanflóðasjóður er vistaður hjá umhverfisráðuneytinu og þar eru ráðuneytismenn sem sita á mörgum milljörðum og ráðstafa þessum peningum í samvinnu við ofanflóðasjóða nefnd svokallað sem er
skipuð nefnd sem fer yfir allar umsóknir frá sveitarfélögunum og öðrum mögulega að byggja varnargarða. En þannig að það ekki svo einfalt vegna þess að fjárveitingar á hverju ári eru settar á fjárlög ríkisins. Jafnvel þó þessi ofanflóðasjóður eigi 20 milljarða, þá segir hann alltaf svoleiðis, hann ég kem úr sveitarfélag að gera honum, að það ekki peninga til. Við hefum ekki heimild til þess að kosta framkvæmdir, en þess að það ekki leyft á fjárlögum. Og þá ýmist viðkvæðið, það út af því að við ætlum að draga þenslu og svo framvegis eða eitthvað sem er afsökunin. Og þetta óttast ég í framtíðinni vegna þess að þetta svo margir milljarðar sem þarna eru inni, að þetta verði bara einfaldlega tekið ofan í hítina núna, þegar þessum verkefni lýkur. Svo það, ég þarf að flýta mér, tímavörður búin að benda mér á að ég tala á lengi. Náttúruhamfaratrygging á vátryggingin tjón ekki af völdum náttúruhamfara, eldgosa, jarðskjálfta, skriðufalla, snjóflóða og vatnsflóða. Ég ætla að taka dæmi hvað þeir bæta. Oft taka sérstaklega vatnsflóðin. Dæmi tjón sem bætt það vatnsflóð þegar flóðverða ár og lækir flæða skyndilega við bakka sína, flóðbylgjur frá sjó eða vötnum ganga skyndilega á land og valda skemmdum, skyndilega vatnsflóð koma frá jöklu eða bráðnun ís, en ekki vegna úrkomu og leysingavatns, eins og við sjáum mörg dæmi til þess að Siglufirði og fleiri stöðum þar sem ekki bætt, sem fólk hélt að ofanflóðasjóð myndi bæta, en þeir gera ekki. Og það ekki, og svo framvegis. Þetta 0,25 prómilla af vátrygginga fjárhæð og Náttúruhamfaratryggingar Íslands sjálfstæð stofnun 5 manna stjórn. Þannig segir þau auk starfsmenn þeir ráða sig sem sjálfir og maður þarf að kæra þarna inn ef maður þarf að vill fá bætur, þá gengur þetta mjög seint fyrir sig og þetta erfitt ferli, eins og við vitið til dæmis með fólki sem lendi í tjónunum á Suðurlandi, jarðskjálftunum. Og þetta raun álögur á íbúð í Reykjavík, sama íbúð og ég sýndi, og þegar maður 36.000 krónur, á þessu ári maður 25.000 krónur. Og þarna stærsti hlutin af þessu gjöld í ofanflóðasjóði náttúruhamfaratryggingu. En það yfir 60%, 63-64%, meðan brunaiðgjaldið sjálft bara þriðjungur. Þannig að allt þetta sem búið að hengja á brunaiðgjöldin, þannig 2/3 sem fara annað heldur en að tryggja okkar fasteign fyrir bruna. Svo í þriðja lagi, það þetta nýja sem á að skella núna yfir á okkur 1. janúar 2020, það þessi svokallar urðunarskattur, en á fjárlögunum á þessu ári frumvarpinu í svokallan bandormi gert ráð fyrir að leggja á svokallan urðunarskatt. Það 7,5 króna fyrir hvert kíló urðin almennu úrgangi og 0,5 króna fyrir hvert kíló óvirkum úrgangi. En þannig að 2001 15 krónur á almennum úrgangi og 50 aurar á óvirkan. En ríkið ber engan kostnað eða hefur aðkomu að urðun úrgangs. Sveitarfélögin sjá alfarið það. Vandséð þess vegna hvers vegna slíkur skattur á renni ríkissjóð. Þetta bara bein skattlagning. Umhverfisgjöldin á okkur verða hækkuð sem þessu nemur. Urðunarskattur óréttlátur skattur sem ekki hvetur íbúa til að flokka eða minnka úrgang. Urðunarskattur hvetur til útflutnings á sorpi og veldur þar leiðandi tilheyrindu aukningu á kolefnisspori sem bara náttúrulega algjörlega fáránlegt. Ríkið sem sé borgar ekki neitt, sveitarfélögin borga, endar hann borgum við fasteignaeigendur. Afar óréttlátt. Niðurstöður: fasteignaskattar hafa hækkað 65% á 6 árum, en almennt varlega 23%. Fasteignagjöld á venjulegt íbúðarhúsnæði hafa hækkað 41% í þessu dæmi sem sýndi ykkur, það mismundi eftir eignum, hvort það sé í Reykjavík eða líka út á landi og svo framvegis, en brunaiðgjöld hafa hækkað 40%. Og enn á að hækka skatta á fasteignaeigendur með nýjum urðunarskatti. Álögur á fasteignaeigendur hafa hækkað óstjórnlega. Staðreyndir og tölur tala sínu máli og staðfesta þetta. Eru fasteignir
féþúfa er yfirskrift þessar fundar. Svarið er já, og því verður að breyta.